King mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa Morning Hirit. May iba pong klase ngunyan. Nagdadangog ka mo sa Morning May log po sa opisina. Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Dai po ng gadbaya. Perang aldaw na kamo na maugma tabi na nagkatrabaho sa gobyerno. Ayos, pwede nga maglamaw-lamaw. Parakpakan. Well, way down yonder on the Chattahoochee, it gets hotter than a hoochie coochie. We laid rubber on the Georgia asphalt. We got a little crazy, but we never got caught. Down by the river on a Friday night, pyramid of cans in the pale moonlight. Talking about cars and dreaming about women. Never had a plan, just living for the minute. Yeah, way down yonder on the Chattahoochee, never knew how much that muddy water meant to me. But I learned how to swim and I learned who I was. A lot about living and a little about love. Good morning, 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 good morning. Good morning, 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 good morning. Early, but I didn't. Terindog na, terindog, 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 terindog. Welcome sa programang Morning Hirit. Sa programang ini, bawal ang kinig, bawal ang babloy, bawal ang borosot habang naka-Morning Hirit. Kumusta lamang po kita gabos dyan? Kami po naglaom nagkamugabos nasa marhay nakamugtakan, mga tugang sa mga oras na nilibrido po sa anumang nakapahamakan. Good morning po Pilipinas, Bicol Region. Good morning Legazpi City. Good morning Daraga. Good morning Albay. Hello, hello, hello. Ismail, God is good all the time. Kumusta na? Well, way down. Kumusta na? Ano na kunigwa na ki final na venue? So, boxing match ninda Mayor Basti Duterte, boda ni PNP Chief Nicolas Torre. Ha? Ano na kunigwa nang napili na venue? Magkuhan lamang kita, mag-relax lamang kita ta. Yun na ini, ang buhay kan mga Pilipino sa mga tawong binurog ka dyan sa misto. Ita kun may napili na nakuha, may napili na tabi na ano yan, ha? May napili na mga tugang na ano po kaya yan, na referee, ha? Hindi ko may napili ng referee, may kinaraman mga tugang sa siring na bagay. Adi, di ko aram ko di ko na. Pero gari pigipilian, gari si Kwan gari si Kwan, ang pisaro sa pigiling, gari si Kwan, ang pigiling Ronald na saingan ini, na ano ini, na referee. Gari si Senador Ping Lacson. Ayan medyo. Alright, sige. Oy, sabay mga birthday ngunyan. Haberday. Mag-text labi sa 0928-777-5548. 0966-203-0034. Magandang morning, Ismail. God is good all the time. Ramon tadawan mga buwan naman ang report. Hali po dyan sa luwas kay Ban Mega Force Patrol Al Armario nasa linya. Good morning, Pading Al. Kamin. Good morning, Pade. My resolution of support and congratulations on sanggunian panglunsod kan Legazpi na pinasar para sa ika-111 taon na founding anniversary kan Iglesia ni Cristo sa Hulyo 27 sa Domingo. Sa Domingo yan, sabi
Pare, Aha. big boson ini ni City Councilor Attorney Bots Lucila. Gabusman Oyon ang presente mga opisyales kan sangguniang panunsod sa pamayon ni Vice Mayor Luis Gutierrez. Matatandaan kan luminis na eleksyon nagkakapiraman sa nang opisyal kan Legazpi ang sinuportaran kan Iglesia ni Cristo. Alaga dahil sa respeto, yaon ang suporta kana mayoriya sa mga opisyales kana syudad para sa saindang dakulang okasyon na ini sa maabot na Domingo. Mientras ang kadaklanman kan mga opisyales kan Legazpi, Katoliko. Ayun. Pag may dakulang okasyon man ang simbahan Katoliko, yaon man ang saindang kooperasyon dahil mga politiko. Iyan. Oho. Ang dami pa rin huwag karas kang informasyon. Katusuntak kang pagkaga ka sa'yo. Girinangudot ka pa niya. Girinangudot ka. Siyempre, politiko Okay. ba kasi? Iya. Suportado. Sarawayon. Pag may boto, may suporta. Ayan. Yan ang informasyon. Okay. Alarmario, DCGB. Salamat paringal sa report. Mientras tanto, Karen Ala sa mga dagdag na bareta. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Aramon tanaw ang latest na informasyon. Hello Karen, good morning. Pasok. Yes, good morning Tabi VP Henry. Bako sufisyente sa ngunyan ang bulong sa leptospirosis kan Albay Provincial Health Office kanganing makapag-distribute sa mga munisipyo kan probinsya katakod kan mga selyanin pagbabaha. Sa entrevista kan DCGB News kay Ryan Bonina, ang Disaster Risk Reduction Health Officer kan Albay Provincial Health Office, sinabi ka ining dahil sa bako nagura no kasufisyente pa ang doxycycline na bulong sa leptospirosis, prioridad na muna kan opisina ang mga lokal na gobyerno, munisipyo, asin ospital na talagang nangangahipuan na, asin talagang bina na ningulping, dahil ang tapig-ingatan kan opisina na tulos ma-out of stock ang bulong kan probinsya, lalot na mamatayan man ang gulping pagba sa ibang lugar, bagay na magkakausanin kakulangan naman sa supply as in delivery sa bulong, mantang inasiguran man kan Provincial Health Office na wala pa sa ngunyan ni Nay i-report sa opisinang may kaso na ni leptospirosis, apwera sa sarong ospital sa Piodora na sinabing pinagsususpetsaran pa sa nang nagkaigwana kan nasabing helang hali sa tubig baha. Yan ang report, Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali dyan sa luwas. Tuloy-tuloy tayo. Lawang kita mga tugang kay Angel Mostaza. Angel, good morning. Anong latest? Go ahead. Yes, good morning VP Henry. Good morning po sa tuyang mga paraan tabay. Sa mga dugang tapang bareta, wala man ni nanutaran ang Department of Trade and Industry Bicol nin paglangkaw sa presyo kan mga basic necessities as in prime commodities na nasa sa indang jurisdiksyon sa ibong kanaraot kan panahon na namamatayan sa rehiyon. Inian pahayag sa DCGB News ni DTI Bicol Consumer Division Chief Sir Ruben Sumbon matapos itong ginibon nindang inspeksyon sa mga tindahan sa anom na probinsya kung saan nagluluwas na mga produkto araw kan canned goods, sardinas, corned beef, meatloaf, kape, mga condiments, sabon panlabasin pangkarigos, gatas, harina, tasty bread, kandila, asin iba pa ang nakasunod sa ipinagtalaan ng presyo o itong suggested retail price. Sinabi man ni Sumbo na mantinidong sufisyente pa ang supply asin wara ni na irerehistrong pagkukulang sa mga tindahan sa anom na probinsya digdi sa Bicol Region. Enot naman na sinabi ni Regional Director Dean Donabol na ang expectation kan sa ilang mga personahes ang may katuyuhan na mapugulan ang hoarding, mga may pagbebentahe kan sitwasyon asin iba pang form yung mga pagmanipular sa presyo. In kaso man da VP Henry, ang consumer ay minanutaran na pagbiglaan na paglangkaw kan presyo, tulos man ining ipaabot sa indang opisina para sa magakanigong aksyon. Yes. Yan po VP Henry, ang mga dugang tapang informasyon hali sa luwas, Angel Mostaza, DCGB News. Salamat Angel sa report. Hali dyan sa luwas. I know you want me.
Basta Morning, Henry M. Yan ha. Bata o dyan sa Budyaw. So tinampo bagaday na day pwedeng agihan. As of, hindi ko na okay nangon yan. Nal daw. Tabi, sa tuya tabi na monitoring po da sa tuyang basis mga pagiribat ha. Diyan sa may Budyaw. May tinampo po dyan na impossible. Ha? Mientras tanto, sa 3rd District kita, kasabay si Jimmy na salita. Jim, good morning Jim. Biktima kan mga daipigalaw man na pangyayari sa mga bakas Aha. ang mga nananahimik na mga kalag kung sa dahilan sa sunod-sunod na paguran nagkadiresturbo ang mga ini primero flash news kan DCGB news kasud mang paggaga ang pagkagaba kan apartment type na mga pansyon sa Mayaw Iyo. sa UAS una mo suinog panin rocket missile nagira duman sa Israel kan mga nagtalikod na alaw nagkasirinsilyaw sa mga nakakamadang himlayan kan mga nagadaan nagkawaraga sa day masabutan na rason ngunyan at may bago da duman na linubog Ay, salbatan ang pangyari sa Mauraro. problema kitong pagsigrigar kan mga kapamilya Iyo nga na ni. nagkakaraba. So, siyempre, isisiblag mo sa mga tulang duman sa mga Buda, kung saan ito hali na mga nitso? simento. Di ba? Sa mga tulang haralo na ito, maski sa mga talag, ngayon pa di, so ribs ko yan. Jimmy, Ngayon sa'y mo. kurosing ang takang salbatan ka na. Garingay pa rin ako amot. Punan ba ko dyan, Jimmy, kung yan aga? Oo. Rin pero talaga, dyan, pasyaran ko daw ito. Sige daw. Nata ini, Jimmy, elevated masyad. Elevated ini. Kung man nga ni elevated, sinata na nga ni nalaog. Nata na paano ito? Basta sa nagumina ba? Usually, yan magkakawasakan nga. Alangkaw nga yata. Naggumina ba sudaga? Eh man gumina bang gudaga? Gumina ba? So, nitso, gari apartment type na mga nitso, ang ruminasay, Gari so building baga? nag-collapse. Collapse? No, ito, simpre hali. Imbis nga rin ako nata nag-collapse, Jim. Totoo nga ni. Takong magaday man, pag-abot ki tubig. Iyo, tubig na so normal, tubig uran. Siyempre, nasa open, di ba? Ora na. Bigla na lang nag-collapse. So, perang eskalon ini. Eh, kumakuang perang iskalo na ito. Basta sarong bloke ito. Usually, mga tulo yan. Dua, tulo. Wala man bagayan mga kabilya kaya? Kanigo, igwa? Deng kabilya yan? Wala man dyan yung kabilya. Talaga? Natatalingon ko ito. Arama daw. Tayo yan, dapat biga kabilyahan yan. Tapatindog baga. Ay, lingon ko ito. Bata mahal-mahal naman ngunyan na magpagibukan ngayon. Ang haputi sir, mapagibukan, maparepair kaan. Di ba? Sige. Buhay ugadan, may problema. Iyo man ang gana di. Okay. Nakisig ka siguro Dahil nang kasiguro. Gadang ka na, rasayon ka pa. Gadan ka na, gadan ka mang giraray. Ano ba yan? Okay, sige, Totot, wala pa daw. Kung anong kamugtakan. Tapos siyempre susukayan ito kan mga kapamilya. Ata na nga ni. Na may bugtag sa tama na lokasyon giraray. Haralo na ito. Yes. Oho. Pwede kulang yung tabay. Siyempre, may bilangon mo ito. Siyempre. Hindi mo pwedeng sarabay. Di mo ito pwedeng siriblagon pag ibabalik mo duman sa dati. Bibilugon mo giraray ito. Di ba? Okay. Muni naman, kinahaponan, mga alas 4. Nagapod naman sa kuya si Sir Noel Ordoña. Ano na naman? May problema nga ako, Noy. Pipahanap niya sa ko, sa mga tuulang kan kadaan. Sister, mahanap? Siya? Nagpatabang sa pamilya. Hindi ba nang pag-identify ito ni Sir Noel? Ako, bako ka man niya ako sa Taalay. Si Portorero? Ako ka man niya ako sa Taalay. Oo. Hanap kasan sa mga piyansa rin nagkayang So, sa public cemetery, sinagid sidan kibaha.
Nom. Dua na dara. Ay, nako. Pansyon. Ito talagang medyo kwan ito. Ta ako bagay nagihan ki ba? Magagaba talaga ito kun ta Nawara. makaban bapusog. Nawara. Nawara sa duwa. Nawara sa duwang kuan pansyon. Ama na pa si Sir Noel talaga. Disaster related. Ana po niya. Siyan MDR. Yung isa ka, maritiro lang nga ako noy. Ultimong gadan problema pa ni Sir Noel. Tingting nga ako nakakuha ki kinakaran pagkaagabagay. Yung sa pigtututukan niya to, na-interview nga ni Digdi siya to yan. Yes, Mga, yes. mga pasyente sa hospital, pig-bakwardo man sa karatagaan. Hindi, nakakuha na yan ako didikiliksyon. Oo. Kaipuhan, buraber an kalamidad baha o sa bagyo. Oo. Ako sa natao buhay ang kiri ibakwar. Pati na ining sementeryo, kargo na niya. Buraber an baha. Karguran, ibakwar na nga ini. Awinda, ano na yan? Oh, yan ang mga pangyaring epekto kan baha tabi, bibi. Yes, Pati yes, sementeryo, yes. apektado na. Kinaon na kan na kuan kan baha. Dahil mo ito hanapon. Nanggad. May makuha mo ka to kabaong, pero wala na sukuha ko. So kabaong Pili kawagas na ito. Waragas na ito. Okay. O yan at BBP. Unsay na ito. Pati sa espiritu kalagkato, mapagal. Nan. Unsay na ito. Yan ta BBP ang mga pangyayari. Sa Mabak, Digdi sa 3rd District, Jimmy Nasalita, DCGB. Salamat, Jimmy, sa report. Sa Kabaga. Good morning, Tabi, kay B. Galang sa mga... Good morning daw sa Gabos, kay May Rose Mora. Morning po, may nang sa Kamalig. Chit Ate, good morning, Tabi. Kay Mercy Acabado. Good morning daw sa Novino family. Elgita Briones, good morning. Samdaen sa Taytay Rizal, good morning. William David, good morning. Aya from Davao, maray na aga sa mga taga Albayano. Oy, kontabi, William David, kumusta sa pagsasanay dyan ni Mayor Baste? Pakibati po kay Mama dyan sa Bayasong Pilar, kay Mrs. Ninita Liadones Lopos. Happy birthday po. Salamat. Hello, amigo. Maray na aga. VP, good morning. Yes, sir. So, primerong hapot mo, Tabi, may final venue na. May final? Venue na? Igwa na? Ampo. Sa'in? Ampo. Rizal Memorial Coliseum. Ay, mas mahiwas ito. Ade. Iguana da ang ring kinaag, sabi ni General Torre. Oh, igwa na? Oo, may kinaag na dang ring. Ayos. Okay. Okay. So, ikadua, Tabi, iso report si Jimmy. Si Senasuring girl na napili. Pigpipilian si Trillanes sa si Ping Lacson. Referee? Sa referee? Referee. Okay. Suring girl, report si migo. Jimmy, Oo. so sa UAS. Oo. Ang public cemetery, Tabi, duman sa Mayaw. Low-lying yan. Okay. Ang palibot ka iyan, kabasan. Manumuhoy. Grabe magba dyan talaga. Oo. Di ba talaga itong cemetery yun? At as in, di ka makadaog. Okay. So probably, yan ang saturated na sigurong marami. You ade. Umpo. Oo. Ikatulo, Tabi, narinig bagang Fujiwara effect. Grabe ang epekto, adi. Iyo, totoo. Tahalo yun maghali ang bagyo. Di, pigi-enhance niya pa so, abagat. Pero may mas grabe pala na epekto yan. Piga-apon na masidastic effect. Oo. Ano? Masidastic effect. Masidastic effect. Opo. May sarudang media personality. Palibot mga girls. Latasunta ka dyan. Yan ang masidastic effect. Sarawayan ka. Bibi, may request ako, ha? May pinadara akong text sa'yo mo. Ayo. Pwedeng so lyrics naman, bakikanda. Hilingon ko hilingon ko. Hanapon ko ha. Gusto mo na so kanta. Ayo. Thank you, Tabi. Sige, bye. Salbatan ng joker ni. Pagkagaganin man na Diyos na
nako, ano ang nangyari pa rin? Nag-iwal so Thailand buda so Cambodia? Nagparalayog man daki mga missiles? Ano ba yan? Maski di sa Southeast Asia, di? Oh, ay nako, nagparalayog man palang ki mga missiles so Cambodia buda so Thailand sa sendang military kan sa sendang border tamay pig-iwalan para na border anduwang ini ha may border dispute palan ini pangyari sa maabakano Thailand buda Cambodia ha nagkabanggaan naman ha. Ay, nako, talagang maski sa ina sana. Adi, pero pakadangog ko naman hindi po sa Southeast Asia, ikaw mga tugang kiarog ka na bagay, sana maayos ini kang ASEAN organization. Adi, ha? Good morning, Padingman. Anong latest tabi sa Lado Nacional? Front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Go ahead, Pading. Good morning, BP Dusi Anggadan. Diyan sa labanan kanduang nasyon. Ano ang pinuunan kanduan na ini, Adi? Ang nag-iwal sa border. Oo. Nag-iwal? May border dispute? Iyo. Pangyari, Adi? Pakadangog ko ini na nagkaigo kiarog ka ining sitwasyon. Nagpalayog ki mga racket so magibong nila daw. Target man sa kanya-kanyang military ninda. May airstrike na ginibo. Target sa mga soldados kan Cambodia. Dahil dyan, sinarado kan Thailand ang border ninda. Di, yan ang pigubantayan naman ko niyan kung noorin ini matapos. Makon, ano? Tapos may pakiuro na nga ni so Pilipinas na sana maging ligtas ang mga Pilipino duman. Mga Pilipino duman sa duwang nasyon. Bakul bagang Pilipino sa Thailand? Roger. Sisingon yan pali ang pamayo kang ASEAN. Data ko na kung sisay. Baka lamang husayo pag-ururunan ini, nailing muna iyan. Suro silensyo sa nagkita digdig, wa palang kinag-iinitan man na duwang nasyon na di. Do si Tulo Sugada na sibilyan. Sa ini pare, sa ini parte. Basta ni sa mga ibong. 12. Ibang labanan ni kan magtugang o kaya magkataning na nasyon na parehong membro kan Southeast Asia. Iyo. Tapos, ang pinagawan, border. Iyo nga ni Adi. Hali sa tulong probinsya kan Thailand, so mga nagadan. But, nahadit ako pala, tas natuloy, baka nakul bang kang borders digdi? Nakul kang border, bata may reskwela na. Pero, yun, mga borders naan, pero yan duman sa Masi District. Kanya. Lokong joke rin na. Okay, sige. So kanyan, dahil ng joke, dahil LG Secretary John Rick Remulla, inanon siyang class suspension. Sarawayon man kaya man na. Alangan naman kaya man na fight niya man na. Hindi mo nang seryosong bagay. Paiton mo kung ano mga terms na pigagamit mo. Ang rason nyo baga, para na gumian giyanta, pero mo na sa naging negative. Una na ang labes na pampagian. So, match ni Mayor Basti, buda ni General Torre. Yan pampagian. Hindi man masipot ito. Ha? Hindi man masipot. Kung nag-agyat ka, di ka magkuhang kondisyon. Pero kung nag-agyat ka, di ka magkanong kondisyon. Bago natis ko ito. Atras na kayo, tumasipot. Di ba? Tapos, ang sabi ni General Torre, taday baga nangyari duman sa Arneta ta okupa duman. So Rizal Coliseum ready na databi. Yes. Maalat siya. May mga sponsor palahan. Tapos maalat siya duman. May mga sponsor? Liyon tada kung humalat ba ng gaduman? Ang sponsor, so madunar ki mga kunyan, mga pang-relief. Okay. Maalat kaya ako duman sa Domingo, kung dahil so umabot mapadagos kami pag-distribute ki mga ayuda. Alright. So, Presidente Bongbong Marcos naghahanap din paagi para sa pag-aagal kapag may maraot na panahon.
DOH sinugo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magbuktak ng medical team sa Lambang Evacuation Center. US aircraft na may lunad na humanitarian assistance and disaster relief equipments paabot na sa nasyon. Ikapat na zona ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. magiging simple na sana sampang ang pagrapado ng kanlamidad pwedeng dain ng red carpet. Nagigibod ang pasyon siya. Dahil naman dapat kay Puan. Senador. Yun na itong sudatin ninding again. Yun na ito. Maski kung ano man na. Pakaburutoy kan mga tao, maagi sa mga rayo na gian. Tapos kung matitipid niya, di gamito na sana sa ibang bagay. Yes, Rizal Memorial Coliseum, ready na. Sa po kanina, PNP Chief Nicolas Torre III, versus Davao OIC Mayor Baste Duterte. Presidente Bongbong Marcos pinag-orten ang search and retrieval para sa mga binaha. Mantang DOH nagpatanis sa tamang paggamit ng doxycycline. Yan, ano ba kaya kan sigang iram dahil mga doctor's advice? Dapat may reseta. Yes. Baka lumala o kaya maging dahil na lugod mag-epekto sa ibang mga kunyan, sa ibang mga mikrobyo dahil di pala antibiotic. Yan, SSS, pinarikas ang pag-avail ng calamity loan, interest, binabaan man. Yan, Publiko pag-ingat sa mga scammer na naghahagad nin kwarta para sa mga biktima kang bagyo. National PTA, iko pa lang kayo ni. National Parents Teachers Association. Talaga? Yun kontra, nanday LG ang magdeklarar nin class suspension. Dapat kaya sa mga local government na sana. Tamas aram ngayon hindi kung ano nangyayari sa lugar. May punto man, di ba? May punto. Pero pang headlines, DOJ, isinibugan motion kontra ML Party List nila de Lima, may kinaraman sa drug case. Sasabi ni DOJ Secretary Rimulya, dapat niya, bakong ano yan, political ang dalagan. Kundi so legal sana. Yes. Sabi ni Dilima, salamaton ngayon tabi. Pero pwede nga imbestigaran mo kung serious nga itong mga prosecutor na nagsusulong kan, political agenda ni Digong. Nailing muna. Ibig sa baguna ko baga. Kung tapos na hanggang sa naduman, kung ano-ano pan mga baguna, nagkasararo na ta. Kung ano-ano naman na. Kaya na, kung man si Dilima, Grabe ang sinapan ni Manay Laila. Alright. Yan, dito yung mga headlines na pagkaga. Ito yung Kampiwes Enterprises. Hanapos na Mr. and Mrs. Raul at Marisa Calio. Yan sa oras at Ligas City Basta Radio. IPYC niya yan. Ito number 7, konektado kung maski na yung load. From your base, hindi po si Martina. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Alright, thank you paring Mars. Sandali lang, apodan ta daw ang pag-asa para sabuton tan kamugtakan kam panahon. Mga tugang hali po dyan sa luwas. Ano kaya ang latest ngunyan na aldaw? Sa pag-asa, sa likod mga tugang kang daing ngunyang kilaugraray sa trabaho, sa gobyerno. Government offices, buda tabi sa impa. Sa mga eskwelahan, Ngunyan pong July 25, mga tugang Friday, dahil po kilaog dahil lang ta sinuspender girarayan kan DILG. Pero ako, sinabi ko na kang enot yan, itong decision ka national government, nang magsususpend kang klase, so DILG. Di ba? Na ambasyan kan scientific man, duman sa pag-asa. Kundi pag-abot mga tugang sa lokal na mga pangyayari, nakaisikan ang local chief executive. May punto ito na mga miyembro kan parent teachers national PTA National PTA tabi tadyan kayan magbarasulan tabi pag-abot kang aldaw busy ang pag-asa. Sandali lang po, tapiga po lang ko pag-asa. Susarong linya ni na kinat biricha. Paano daw? Kinat biricho saro tabi na linya ka na pag-asa.
Ayan, talagang medyo cannot be reached. I-try targeraray so saro tabi na numero. Alas 5:45 na po ninaga. Sa indo pong programang Morning Hirit sa DCGB. Sandali lang mga Morning Hiriters. Baka yun na ini. Baka yun na. Yan, garo yun na. Cannot be reached ang numero na. Paano daw? Baka naibugtak sa sarong lugar na wala talaga, cannot be reached. Anyway, last try natin. Susaro pa. Do ang numero ninday. Try natin. Last try natin. Tabi. Si Henry M. Ang lalaking Wala. umaga. Wala talaga. Doon na muna kita kay Joshua Bino, mga tugang sa dagdag na report. Hello, Joshua. Good morning. Pasok. Joshua. Buhian mo, Joshua. Wala. Alright. Sige. Sabi ni Pading Ray, mabuti pa ang isang maralitang malakas at malusog kaysa isang mayamang may sakit at mahina. Higit pa sa ginto ang kalusugan at katiwasayan, at higit pa sa perlas ang mabuting kalooban. Walang kayamanang kasing inam ng katawang malusog at walang kabutihang katulad ng kalakas ng puso. Sirach 30:14-16. Yan, Salamat pa sa imo tabing magayon na paningit sa Morning Hirit. Ay, sorry. Madali lang dito tayo. Yun. Paningit sa Morning Hirit. Okay, sige. Ay, madali lang. Hay na nga ni iso, babasa akong ta. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit, habang kita nag-celebrar kang National Disability Prevention Week. Inugaring pinadara sa kuya ni Kuan ni Renen kan uminaging simana, pero importante man ini na masabutan ta. Midbid nindo mga tugang konsisay si Apolinario Mabini. Pinming pinag-aapod si Apolinario Mabini bilang sarong utak kan himagsikang Filipino. Asin dakilang lumpo. Yan. Dahil po sa iyang mga nasurat na igwa pong mahalagang trabaho sa panahon kang himagsikang Filipino. Yan. Isya po namundag kaduminaging Mayo 23, kaduminaging Hulyo 23, 1864. Kaya pala, padarain ni Renen 23 tabi kang Hulyo. Ikadwa siya sa warong magturugang nasinda Inocencio Mabini asin Maralita Dionisio Maranan asin nasaro na tindera sa Saudan. Siya po nagtrabaho bilang sarong scholar sa university, bilang sarong scholar sa Kolehiyo de San Juan de Letran kang 1881. Asin po nakapagtapusin abogasiya sa Universidad kan Santo Tomas kanuminaging 1894. Ay abogado pa lang siya po ni Nadio Mabini. Nag-intra siya mga tugang sa La Liga Filipina na naging aktibo sa kilusang propaganda. Siya man na nagbilog kang katipunan at siya man kan siya kan na itatag na tabi ang katipunan bako siya nagbilog nag-intra siya sa kilusang propaganda kang nabilog ang katipunan day siya nag-intra digdi nagkahilang siya asin naging paralitiko asin sa laog nin makalipas ang 2 taon nagkaigwa ki Gera kang 1896 na pinaghinalaan siyang kan mga katipunero na Espanyol asin dinakop. Dahil digdi nagkahilang siya hanggang sa makulong asin pinadara sa San Juan de Dios asin duman siya na taon ka amnestiya. Nahiling sinabi ng persona kan mga Espanyol. Nabaritaan dahil ni General Emilio Aguinaldo
ang galing niya sa batas kaya hinirang siya bilang punong ministro ng Revolusyonaryong Kongreso ng Malolos. May tibay man ano. Siya nagsurat kan dekreto, manifesto as inibapang kasuratan para kay Aguinaldo kaya ini namidbid na utak kang himagsikang Pilipino. Kaduminaging gyera kang Espanyol as in Amerikano, naisip niya ang epekton kaya sa Pilipinas kaya inulaan niyang sasakupon ang Pilipinas kan Amerikano. Uyog-uyogon mo yan. Iyo pala yan ang nangyari. Adi, kan mga lingaw ko na so history, kan mga panahon, mga tugang kan magkaigwanin gyera ang Amerika asin ang mga Pilipino. Yan. Yan po ang mga dagdag na karamaan sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Balikan tayo na si Joshua Bino. Good morning, Joshua. Hello, BP. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay sa natong Bareta. Antes na day pa man na realisar o kaya nag-aabot ang plano kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay na pagbakal nin duwang unit nin dump truck panghakot nin basura. Pigtatapara na mo na ini kan duwa man na dump truck sabi ni Henry na ipinasubli kan saro sa alkalde, saro man sa PC alkalde. May problema talaga dito Henry na pag-abot sa pagkolekta ni na basura dahilan ta so nagkapir ang truck kan lokal na gobyerno iyo na pagpapaayos pa sa ngunyan dahil sa mga nagkakararaot na mga piyesa. So na kaya tangani dai magkaigwanin mas takulang problema pag-abot sa koleksyon asin paglibot kan na mga truck. Si Mayor Big Perete nagpasubli man kan sa iyang sarong unit ni na dump truck. Tangani ng iyo na makatuwang pag-abot sa koleksyon. Mientras tanto, sarong unit man in dump truck na pigpasubli ni Vice Mayor Lab Ruiz kung nasain. Inagipangani na sa proseso na pagpapasubli din ni kan nakaaging sesyon kan sangguni ang bayan kan Daraga Albay kan Martes. Inaprobaran ang sarong resolusyon na minataonin autorisasyon kay Mayor Dizperete na magpirma as maglaog sa sarong Memorandum of Agreement kay iba ini si Vice Mayor Lab Ruiz. May kinaraman niya nila sa pagpasubli kan sarong unit ni na dump truck. Kung kaya sangon yan sa DDP Henry, dahil manin na kulang problema pag-abot sa truck na nagkukolekta. Kundi talagang dahil tigahakot kan mga garbage collector kan na lokal na gobyerno ang mga basura sa mga material recovery facility dahil ang taan mga ini dahil segregado. Pero pag-abot sa bilang kan mga dump trucks na magdilibot sa mga barangay, at least ay masyado na kulang problema dahil ang taigwanin duwang dump truck na augmentation hali sa pagpapasublikan duwang halangkaw na opisyal. Kung kaya yaw ng pangapunan niyan kan lokal na gobyerno, maginaman kan mendraw na pinamamayuhan ni Mr. Edwin Ribangcos na dapat ang waste management nagpupuon sa mga harong-harong dapat segregadoan na mga basura bago ang mga ini hakoton man kan mga eco aid kan mga barangay. Ang mga barangay man may mandato na dapat ipapakolekta sa nalinda sa truck ng lokal na gobyerno itong sa mga pagpaka-segregar na sa mga nabubulok hakoton pagigibo na abono tuman sa sityo-tubtubon atin talagang mga residual na iyo ang dadarahon sa sanitary landfill tuman man sa barangay Mayon. Kung kaya sa ngunyan dapat ang hagad kan lokal na gobyerno dapat ang kada saro nagtatabang nagtutuwang may kinaraman sa waste segregation at in proper waste disposal. Yan, di pa nagdagdag storya, Joshua Bino. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa Luwas. Pasadahan ta na muna mga tugang sa mga birthday greetings tabi ngunya na aga. Digdi po sa satuya na programa.
Yung mga may birthday tabi dyan, i-text na tabi, mapasadahan ta lamang in the morning. Good morning, tabi, sabi ni Ana Linda Nunez. Yan. Good morning, sabi. Good morning, amigo. Bossing Gani Arevalo. Maray na aga. Ha? Good morning, tabi, kay Bossing Gani Arevalo. Ano nga greetings mo, pare? Kaya naman nakikig naman ako sa imo. Good morning. Good morning, tabi, sa imo, ha? Si Mimay Michelle. Oy, good morning, tabi, madam. Lani Sebastian, good morning, tabi. Ellen Bisa, good morning. Sabi ni pa-shoutout da sa tabi sa mga taga-Buyoan, online viewing sa imo, idol. Pogion ka talaga, mua. Sabi ni Tano Ayala, maray na aga, amigo. Good morning, tabi, Monsignor Hen. Iba man ini, oh. O sige, sandali lang, ilingon ta sa mga may mga birthday ngunyan. Happy birthday, tabi. Sabi ni Jeril, good morning, God bless all over the world. Okay, Benz Hilly, maray na aga, tabi. Benji Dapugi, at saka kay sabi ni Leonito Gaviria, good morning, bossing, thank you Lord for keeping us safe always. Yan. Wala na. Digdi. Ay, mundi parang kadakol na kan mga apo do. Good morning, sayang ka mapusta kang sa laban sa duwa. Good morning, Norin, wara man oran, nata suspendido ang work, paano na daw job order, no work, no pay. Panong pamilya, may maray lang ang regular. Yan. Okay, sige, hello? Hello? Ay, nako, nawara. So, madali lang po, madali lang. Nawara. So, kuwan eh. Nawara. So, connection. Kang sa tuya tabi na madali lang tabi, mga morning heriters na nag-off ito. O bueno, sandali lang tabi. Good morning tabi sa mga taga-barangay Kagbakong, Legazpi City. Pirmi nakatutok sa morning herit daw. Happy birthday po kay Kuya Nelson. Halis sa iyang mga tugang. Yan. Happy birthday. Wala na. Happy birthday. Happy birthday. Good morning, Hen. As ko lang tabi kung bukas ngayon ang ay sarado po, closed po ngunyan. Tawara po ki trabaho ang NBI. Kwan baga po no office work ngunyan sa government offices. Sarado po ito, sir. Closed po ito, ha? Good morning, pa-morning hirit po. Shout out kay Benji Dapugi, Manay Agnes, Melanie Agarin, kay Amada Esplana, Richelle Capili, Ase Cora Realubit, Ophelia Maravillas. Yan. God bless all over the world. Marina Agamigo. Sige. Asikasuhon ni ano daw asikaso nito rin ni Basti ang duty ninda bilang public servant. Bako yan napasali ninda. Ay dagit ini. May point ka po. Tama ka dyan. Okay. O sige. Wala na. Okay. Sige daw. Try nga po ng pag-asa. Mga tugang bago kita magpuon kang newscast. Ngunya na aga. Digdi po sa DCGB. Sandali lang. Baka pwede tang makontak na ang pag-asa. Oras natin 4 minutes bago po magabot ang alas 6 ninaga sa morning hirit. Sandali. Excuse me. Baka pwede tanang makauron ang kumusta na suduwa si Emong buda si Dante. Bada may pigmamuron ni Turpanakuan. Cannot be reached talaga ang saro nindang number. Pigi daw, sasaro pa. Dua kaya ang cellphone number niya. Okay. Sige, umawaya na lang, ha? Diba na muna kita sa report ni Jomar Bien, hali dyan sa 1st District, Canalbay. Jomar, good morning. Anong latest? Buhian mo. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay.
para ko sa pinagigibong pag-monitor kan MDRRMO Bakakay sa mga lugar digdi sa nasabing banwaan na babaha pag-arkaning kaiguanin maraot na panahon. And sa indang paglilibot sigun digdi kay MDRRMO Brian Berdin, pinag-assess ni dan sitwasyon, pinag-aadalan ni Maray tangani na makapagplano kung anuman ang mga dapat pang bagoon sa mga pagresponde ninda depende sa sitwasyon. Kasuod nagkaigwanin post-strategic operational meeting entry kay Mayor Nuki Bumbales asin ang mga taga-MDRRMO kanina mas pakusugumpa ang mga operasyon kan lokal na gobyerno sa disaster preparedness, early warning dissemination, relief coordination asin evacuation management. Sigun kay Berding katuyuan kay ini kan pagtiripo na ini na siguraduhon ang kahandaan o preparasyon asin na ang pakikipag-koordinar o koordinasyon kan mga ahensya kang gobyerno lokal sa pagampang sa mga araw kaining kalamidad. Yan BP Henry and mga impormasyon. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Oras natin, 1 minuto, mga tugang, 6:00 na. Mabalik kami. Makalipas lang kan mga patalastas. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on July 31, Thursday from 9 a.m. to 2 p.m. at CMD office in Donsol, Sorsogon. Second floor, JB3 Building, San Jose Street, Away, Donsol at top Soreco office. August 2, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. at CMD office, second floor, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidela po if may mga latest laboratory results kayo at first come, first serve po tayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Ugaliin makinig sa programang CMB Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz sa GB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717.
Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninodo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 6:04 po. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga baretang unyan sa lado lokal. Mga deposito nin volcanic material halis sa taludtod kan bulkan mayon nagbubulos na sa duwang gali sa may parte kan Ginubatan Albay dahilan kan padagos na paguran. Sobra po sa 2,000 na mga free wifi sites. Naitaltag na kan Department of Information and Communication Technology sa Bicol Region. 50,000 na tablet ni doxycycline ang preparasyon kan lokal na gobyerno kan Legazpi para i-distribuer sa mga residentes kontra sa leptospirosis. Klase sa mga pribado asin pampublikong eskwelahan asin trabaho sa mga opisina de gobyerno sa tulong probinsya kan Kabikulan mantenidong suspendido ngunya na Biyernes, Hulyo 25, sigun po sa DILG. PBBM naghahanap nin paagi para sa pag-adal kung may maraot na panahon. Rizal Memorial Coliseum ready na sa suntukan ni PNP Chief Nicolas Torre III versus Davao City OIC Mayor Baste Duterte. Sa ibang nasyon, nagkapirang leader, simbahan, ikinamundo ang kabugtakan kan Gaza. Sa Business News, Presidente Marcos ipinag-orden ang makusog na price monitoring sa mga barakalon tanganing mapugulan ang pag-abuso kan mga tusong negosyante. Mga dapat kaunon nin sarong tawo kung igwanin hypokalemia, may hababang potassium, ipinaluwas kan mga eksperto. Detalyes ngunyan kan mga bareta niya to sa lado lokal. Mantinido po na suspendido ang klase sa gabos na level pampapubliko asin pribadong eskwelahan kasabay ang trabaho sa mga government offices sa probinsya kan Albay, Camarines Sur asin Catanduanes sa Bicol Region. Ngunyan aldaw Hulyo 25 sigon sa DILG. Sinabi o sigon sa abiso na ipinaluwas ni DILG Secretary John Vic Rimolya, magpapadagos pang makusog na pag-uran na posibleng magresulta sa pagbaha dahil kan maraot na kabugtakan kang panahon sa ibong kang suspension of work sa government offices dahil kasabay digdian essential personnel sharing kan responders asin emergency services miyan dahil man kasabay sa suspension kang klase asin trabaho ang Catanduanes, Sorsogon asin Masbate. Mientras tanto, mga tugang alarmaryo, may dagdag pong report. Depende kay Mayor Siam Ismael asin mga miyembros kan sanggunian panglungsod kan Legazpi kuno aren sa ininda pagurunan an ELA o Executive Legislative Agenda
dahil ang City DILG sa pamamayo ni Susan MCB Santiago, iguanan ng advisory guidance for preparation na pinadara sa INDA. Ang surat nagagina sa opisina kan alkalde, forwarded naman sa Sangguniang Palunsod. Manunutaran Hulyo 1 sinda nagturukaw bilang mga bagong opisyales kan syudad. Importanteng marayan ela para magtugma ang agenda kan alkalde asin kan mga miyembros kan Sangguniang Palunsod para sa mga programa asin proyekto kan Ligaspi sa mga barangay sa laog nin tulong taon. Alarmario, DCGB. Nakapreparar na po ang 50,000 na tableta ng doxycycline para sa distribusyon kan lokal na gobyerno kang Legazpi sa mga residentes na na-exposed sa baha bilang pati kan preventive measures kan syudad laban sa leptospirosis. Sa entrevista kan DCGB News kay Mayor Hisham Ismail, sinabi kay ni na ang mga Legazpeños pwedeng makipag-coordinar sa mga barangay nurses asin maghagad kan bulong sa mga kapitan del barangay o pwede man na magdiretso sa city pharmacy. Sigon sa alkalde, ang mga bulong binakal kan nakaaging administrasyon kan syudad bilang parte kang inisyatibo kan lokal na gobyerno manungod sa sektor kan salud. Mientras na tinawanin doon ni Ismail na importante ang pag-inom ng doxycycline bilang panlaban o proteksyon sa leptospirosis, lalo pangunya na nagkaperang parte kan syudad ang luminubog sa baha dara kan makusog na pag-uuran por medyo kan nasabing maraot na panahon. 2,000 mga tugang na mga free Wi-Fi sites na ibugtak na kan Department of Information and Communication Technology sa Bicol Region. Detalye kan Bareta kay Angel Mostaza. Nakapag-establisher na ang Department of Information Communication Technology o DICT Bicol ng 2,512 na mga free Wi-Fi sites sa 273 na lokasyon sa Bicol Region. Ini ang datos na ipighira sa DCGB News ni DICT Bicol Free Wi-Fi for All Project Focal Engineer si Odin Rafael Ariola kung sa isayarom kang programa may katuyuhan ining makapagtaon ng internet connectivity sa mga hararayong lugar sa Kabicolan. Pinakadakol na nabugtakan ng libreng Wi-Fi ang Camarines Sur na may sobra sa 900, sobra sa 400 naman sa Sorsogon, sobra sa 300 sa Albay, asin na Masbate, sobra sa 200 sa Camarines Norte, asin na 177 naman sa Catanduanes. Sinabi ni Ariola na tigahalat panindaan pundo para sa proyekto ngunyan na taon para sa pagtulong paninsay na libreng Wi-Fi sa iba pang parte kan sa Bicolan. Mga dagdag na Bareta, Angel Mostaza, DCGB. Padagos kita mga tugang sa mga Bareta, pinag-anunsyo po ni Department of the Interior and Local Government and o DILG Secretary John Vic Rimulya ang mga suspendidong klase asin trabaho ngunyan na Biyernes, Hulyo 2025. Sa iyang pahayag, sinabi ni Rimulya na dainang na siya makaraw. Sinabi niyang uni na ang pig-abangan nindo. Si Emong nagbaba hali sa norte, nag-U-turn pabalik nin Cagayan kung saan nagtutuparan sinda ni Dante pasiring sa Japan. Ini po ang listahan kan mga daing laog para sa ngunya na Hulyo 25. Ang gabos na level kang mga estudyante kay bahanig ang TESDA learners. Wara manin trabaho sa mga opisina nin gobyerno pero ang government frontline workers may laog. Ang iba may hybrid system na nakataltag sigon sa indang respetibong ahensya base pa sa pahayag ni Rimulya. Dagdag pa kainin na suspendido ang klase sa gabos na level sa mga minasunod na lugar, kasabay ang Bataan, Benguet, Ilocos Sur, La Union, Occidental Mindoro, Pangasinan, Zambales, Abra, Batangas, Cavite, Ifugao, Ilocos Norte, Laguna, Mountain Province, Pampanga, Tarlac, Albay, Apayao, Aurora, Bulacan, Cagayan, Camarines Norte, Camarines Sur, Isabela, Kalinga, Marinduque, Metro Manila, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Oriental Mindoro, Palawan, Quezon, Quirino, Rizal, asin Romblon. Mga deposito ng volcanic material sa taludtod kan bulkan na nagbubulos na daw ngunyan sa Duwanggali sa Ginubatan dahilan sa padagos na pag-uran. Detalye kan Bareta sa report ni Jimmy Nasalita. Dahilan sa sigidong uran,
ang mga deposito, mga volcanic debris sa taludtod kan bulkan, luway-luway nang nagdadaos-dos pababa sa duwang darakulang gali sa mayon unit kan ginubatan kung kaya nagkaigwanin preemptive evacuation kasod ma ang lokal na gobyerno parte ini kan pagtumar aksyon kan LGU sa advisory kan PBOX na dapat i-monitor kan mga opisyalis lokal asin MTRRMO ang mga barangay na nasa danger zone asin sa panahonin mga pag-uran kaipuhan paharalion ang mga tao digdi dahilan sa posibleng lahar flow. Ini ang dahilan sa kunata evacuar ang mga taga-barangay Maninila asin Tandarura basado kay Kagawad Babanyaga, Vice Chair kan Committee on Public Safety sa Sangguniang Bayan Ginobatan base sa indang isinagibong inspeksyon sa mayon unit na hiling na may movement na sa mga depositong volcanic material sa itaas kan barangay Maninila kung kaya pa siguro ang lokal na gobyerno sa kaligtasan kan mga residentes kung kaya kada bis na may maraot ang panahon araw kaining ngunyan prioridad i-evacuar ang mga residentes sa duwang barangay na napapatahawan kiduwang darakulang galis konektado sa bulkang mayon. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Naghahanap na po din paagi mga tugang si Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang opsyon o alternatibo para sa mga estudyante na dai makakalaog sa eskwelahan dahil sa maraot na panahon. Sa ambush interview sa Presidente pagkatapos ng situation briefing sa NDRRMC headquarters sa Campo Aguinaldo, sinabi kaning nahiling niya ang sitwasyon sa nagkapirang evacuation centers kung saan ginamit ang paramyentras na sirungan ng mga eskwelahan. Sigon sa Presidente, lugi din marhay ang mga estudyante kung dahil makalaog sa eskwelahan kaya naghanap sindanin ibang paagi na magtukdo tanganing magpadagos ang leksyon sa mga ini. Magigirumduman na 4 ng aldaw daing laog ang mga estudyante sa gabos na level dahil sa grabing pagbaha darakan bagyong Krising asin habagat asin wara nang ipinautob na online classes para sa mga ini. Sayang pagbisita sa duwang evacuation centers, sinabi ni Marcos na matanos man ang pigigibong aksyon kan ahensya ng gobyerno asin lokal na gobyerno na nagresponde sa kalamidad asin emerhensya. 15 minutos makalipas ang alas 6 nin aga. Municipal Agriculture Office Candaraga pigimbitaran ang publiko na bisitahon asin magbakal sa inorganisar na kadiwa ng Pangulo. Bareta kay Joshua Bino. Kung naghahanap asin gustong makabakal ng mga presko asin murang presyo ng mga produktong agrikultural, sharing na sa mga prutas asin gugulayon, yaon ang mga ini nagpakaralatag sa inorganisar na kadiwa ng Pangulo. Dayaw na binugtak, nakalatag dyan sa kataning Candaraga Covered Court, kataning Sanaman kan munisipyo. Ini parte ka na mensahe asin pag-inganyar ni Municipal Agricultural Services Office kaya Maso Head Madam Mel G. Matosiños kung saan ang kadiwa ng Pangulo na ini iyan pinag-organisar kan lokal na gobyerno asin kan Municipal Agriculture Office tanganing ng matabangan ang mga lokal na paraoma sa Daraga Albay na maipresentar ang sa mga produkto sa publiko asin may pabakal niya sa mas hababa na presyo. Ang kadiwa ng Pangulo nagpuon ini kaso udma asin madurar sundo mo nila aldaw maghapon o sa ang mga produktong nakalatag sa kadiwa ng Pangulo na ini. Iyo ang mga presko dahilan pa farm to market ang mga ini susog sa pahayag ni Matosiños halik sa farm o kaya tanuman kan mga lokal na paraoma diretsong itiglatag yan sa pinag-organisar na kadiwa ng Pangulo. Kung kaya sa ngunyan pinag-imbitaran ni Matosiños ang publiko lalo na sa mga masaraod na magbakal naman sa mga paninda na halik sa mga lokal na paraoma. Dagdag na bareta, Josh Bobino. Mga tugang pinahiro na po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Health tanganing magbugtak ng medical team sa mga evacuation centers dahil sa peligro kan pag-ulakit ng mga helang. Sa ambush interview sa Presidente, sinabi kay ni kung gurano kadakol ang mga bakwit na nagsusurusuan sa mga evacuation centers asin dakula ang peligro na magkaulakitan din helang.
Sinugo ni Marcos ang DOH na magbugtak ni doktor as in nurse hali sa national as in lokal na mga hospitals tanganing masiguro na mabantayan ang salod kan mga bakwit. Ipasiguro man kam presidente sa DOH na igwang supisyenteng supply nin bulong asin kagamitan ang medical team tanganing tulos na mabulong asin maalalayan ang mga nagkakahelang na mga bakwit. Enot kani pahayag kan DOH na igwasindang naka-standby fund na 180 million pesos para sa emergency medicines asin logistics asin may mga naka-preposisyon na sindang bulong sa evacuation centers na nagkakantidad ng 31 million pesos para sa mga maapektaran kan bagyong Krising asin Habaga. Legazpi City Health Office dai basta-basta mataonin doxycycline sa mga sa leptospirosis kundi panin kumpirmadong kaso ninhelang sa sarong barangay. Karen Alas sa detalye. Medyo mahigpit ngunyan ang Legazpi City Health Office sa pagtao sa mga barangay kan syudad yung doxycycline, katakod kan anunsyong sufisyente ang supply kan nasabing bulong sa leptospirosis sa parmasiya kan opisina. Sigun kay Dr. Francis Gerald Gomez, ang medical officer kan nasabing opisina kan syudad, dai matao basta-basta ngunyan ang parmasiya kan City Health Office tagpud na dai panako kumpirmar kan barangay na talagang may kaso na ninhelang na leptospirosis sa sarong komunidad. Kung kaya matao muna dapat sa parmasiya nilista ang mga barangay nurse at midwife kan mga pasyenteng may leptospirosis na sa indang barangay tangan tatawan na nin bulong. Dahil ta matatandaan pag bagyong Christine sa gulping kaatitan kan mga tao sa nangyaring gulping baha kaato, nagparaaragad na ang kadakol na mga barangay, kaya nagparapanauman ang syudad, kung kaya sunagi ni resulta, dainan ni na-i-reserve ang pulong ang City Health Office para sa talagang may leptospirosis sa pagsabing sarong aldaw pasana, todas na ang pulong. Karen Ala, DCGP News. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang, inanunsyo na po kan Armed Forces of the Philippines o AFP na may sarong military aircraft gikan sa Estados Unidos ang piglaoman na mag-abot sa Pilipinas para maghatod nin kagamitan para sa humanitarian assistance and disaster response operation mantang padagos ang namamatian na maraot na panahon sa nasyon. Sigon kay Philippine Air Force Deputy Spokesperson Major Joseph Calma, nasangunyan nasa Japan ang KC-135 aircraft na may darang equipment asin naghahalat na sana in clearance para maglayog pasiring sa Clark Air Base. Sinabi niya na may mas dakula ini kaysa C-130 na pigagamit kan AFP sa airlift mission kada best na may kalamidad. Inot ng pig-anunsyo kan Department of National Defense sa paagi ni Secretary Gilbert Teodoro ang joint efforts kan AFP as in US Indo-Pacific Command bilang kasimbagan sa pangapudan na tabang sa mga naapektaran kan kalamidad. Parte man kang preparasyon ang paggamit ng SIAM na Enhanced Defense Cooperation o EDCA sites sa iba pang parte kang nasyon bilang multi-role venues para sa relief as in rescue operations. Mantang siniguro man kan AFP o kaya kan Philippine Air Force na handaan gabos nindang air assets para umantabay sa mga apektadong namamanuaan. Most wanted person kan tabako PNP nadakop kasauhapon sa Pulangi. Report kay Jomar Bien. Arestado na kasudma kan Tabaco PNP ang pinagkukonsiderar na most wanted person digdi sa syudad kan Tabaco. Ini matapos na matuntuninda ang suspect sa Barangay San Roque kan Pulangi, Albay kasuudmang hapon. Ang suspect na binisto sana sa pangaran na Bert, 33 anyos, residente kan Tabaco City, igwang pinagampang na manlalain na kaso. Arugan apat na kaso nin sexual o apat na kaso nin acts of lasciviousness, igwa pang rape by sexual assault as in attempted rape
na bali may total na rekomendadong piyansang sobra sa kabangang milyon pesos na sa kustodiya ng Unyan Cantabaco PNP ang suspect asin siguro kay Police Lieutenant si Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo ang Chief of Police kan Tabaco ng Ngapudan sa iba pa na posibleng naging biktima man kan suspetsadong ini. Yan ang report. Jomar Bien, DCG. Mga tugang ang iba pang mga bareta, masunod. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! GB News Express. GB News Express. Mga tugang, ipinag-ordin po ni Leyte Representative Ferdinand Martin Romualdez na iyon House Speaker kang 19th Congress nagibuho na simple ang pagkondukta nin ika-4 na State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Hulyo 28 aldaw nin Lunes. Sigon kay Iloilo 1st District Representative Janet Garin na gusto ni Romualdez na dapat magserbing halimbawa ang Kamara asin iwasan ang magarbong SONA na garong fashion show kan mga legislador. Dagdag pa ni Garin na sinabi ni Romualdez na ang pundong matitipid sa magarbong SONA mas maray na itagama na sana sa mga pangangaipo kan pamilyang Filipino, lalo na sa mga naapektaran ka nagpapadagos na pagrapado nin kalamidad. Sinabi ni Garin na base sa pagtiripon, lawas ang SONA sa Lunes sa Batasan Pambansa Complex maski maraot ang kamugtangkan kampanahon dahil base sa weather forecast, bako man magiging makusog ang uran, kaya makakabiyahe pa man giraray si Presidente Marcos. Preparado na po ang Rizal Memorial Coliseum sa Manila sa pigaantabayanan na boxing match sa Domingo in the Philippine National Police o PNP Chief General Nicolas Torre III as in Davao City Acting Mayor Baste Duterte.
Kinumpirmar mismo ni Torre kasunod kan social media post ni Senador Ping Lacson na sarong casino resort owner ang gustong mag-host kan charity boxing. Dadag pa niya na may mga sponsor na ang laban. Asin maski din nag-aparecer si Mayor Baste. Diretso pa man giraray ang kamabutan kan event na makatipon nin ayuda para sa mga rinapado kan bagyong habagat. Kung wara si Duterte, madisibir na sa nasinda nin ayuda, dagdag kan PNP chief. Baretang unyan sa ibang nasyon, ikinamundo nin marhay kan mga leader kan simbahan sa Jerusalem matapos na mahiling ang kamugtakan kan Gaza. Sinabi ni Latin Patriarch Cardinal Pier Batista Penzabalaya na nahiling ninda ang tawo na nagpipila ni nagkaperang oras para makuan sa nanin pagkaon. Bako ini makahustisya asin bako magkakanigo na dapat sa paron kan mga tawo sa Gaza. Sigon pa kay Greek Orthodox Patriarch Theophilos III na makakanigo na tabangan kan mga nasyon ang residente na naipit sa gyera. Nagbisita man ang duwang Holy Family Church o nagbisita ang duwa sa Holy Family Church sa Gaza na tinamaan kan o kaya naggaba man ang duwang Holy Family Church sa Gaza na tinamaan in airstrike kan Israel na nagresulta sa pagkagadan nin duwang tawo. Business News. Business News. Ipinag-orden mga tugang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Trade and Industry na pakusugon ang pagbabantay sa presyo nin mga barakalon tanganing maiwasan ang pag-abuso asin pag-aprobitsar kan tosong negosyante lalo na sa mga lugar na nasa irarom kang state of calamity. Ang direktiba ginibok ang presidente sa sayang pag-atindir sa situation briefing sa headquarters kang National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRMC sa Campo Aguinaldo sa Quezon City. Sinabi kang presidente na dapat masigurong daing overpricing tanganing daing madugangan ang pagtios ka na manuaan na rin napadukan kalamidad. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na siniguro kan DTI asin kan Department of Agriculture sa presidente na may supisyenteng supply nin pagkaon asin panginot na barakalon apisar kan pagrapado kang krising sa pananom asin agrikultura. Nangapudan man si Marcos sa publiko na padagos na magdangog asin magsunod sa mga patanid asin anunsyo kan mga lokal na gobyerno tanganing masiguro ang kaligtasan sa oras nin kalamidad. Oras Pilipinas, alas 6:31 po ninaga. Haramon tadaw ang Health News. Hali po kay News Director Mar de la Cruz dyan sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Senyalis ka na babang potassium o hypokalemia ang pagkulog ni mga muscles o kalamnan? Pagkapagal, asin pagkalibong, marikas na ibot-ibot kang puso, kadipisilan sa pagangos, konstipasyon, asin kawaran in gana sa pagkaon, sigon sa mga eksperto sa salud sa kinaban. Sigon sa mga health experts, tanganing may biteran o maagapan, siguraduhon ang regular na check-up, tanganing maaraman ang tuyang potassium levels, balanced diet na may kaibanan na pagkaonin mayaman sa potassium, pagbitar sa sobrang pag-inom nin alak, asin siguruhon na sufisyente ang pag-inom nin tubig oral daw. Dagdag pa ka mga eksperto na kaibanan sa mga pwedeng kaunon, tanganing maiwasan ng hypokalemia, ang batag, avocado, spinach, white beans, asin sira, arugan salmon. Makakatabang man ang mga inumon, arugan sabaw ninyog o coconut water, banana smoothie, spinach smoothie, asin herbal tea na may ginger. Alaga dapat tandaan na importante ang pagkonsulta sa doktor asin tamang pag-monitor ng potassium level tanganing maiwasan ang anuman na komplikasyon. Health News from Newsbase, Mardela, daing iba. Thank you, Paring Mar, sa mga headline, sa mga istoryang yan. Hali sa Newsbase kan DCGB. Alas 6:33 nin pag-aaga. Pinag-apudan niya to ang pag-asa. Mga tugang sa kamugtakan kang panahon, ringing lang po ang pag-asa. Hello? Good morning. Hello, Dan? Yes po. Good morning. Sa DCGB po ini, on their katabing nyan, ano ang latest forecast sa kamugtakan kang panahon? Go ahead.
Yes po, good morning po sa ating lahat at sa ating mga tagapakinig. Ngayon na Biyernes, July 25, 2025, yung binabantayan po natin na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility ay si Bagyong Dante. Ngayon po, yung nasa loob ng Philippine Area of Responsibility ay si Bagyong Emong na nasa under typhoon category. Bumibilis at malapit ng maglandfall sa Ilocos Sur o hilagang bahagi ng La Union. Ang sentro ng bagyo ay tinatayang nasa baybaying dagat ng Bangar, La Union, taglay ng lakas ng hangin na 120 km per hour malapit sa gitna, bugso na hanggang 165 km per hour. Kumikilos pa northeast sa bilis na 20 km per hour at ang may radius na 260 km. Kaya dahil po dito sa Bagyong Emong, ito po ay magdadala ng malalakas na mga hangin at pag-ulan sa ating mga kababayan sa Northern Luzon. Expect po natin na lalabas itong Bagyong Emong sa PAR bukas. Samantalang wala po tayo nakataas na tropical cyclone wind signal dahil ito pong bagyo ay wala naman pong direkta nakaka-apekto sa anumang probinsya ng Bicol region. Dahil po dito sa Southwest Monsoon naman po, ito po ay magdadala ng mga paulan sa iba't ibang probinsya ngayong araw. Dito sa Bicol, ina-expect po natin na 50 to 100 millimeters of rain dito sa Camarines Sur, Camarines Norte at Albay. Kaya ina-advise po natin yung publiko, gayon din po yung nasa Disaster Risk Reduction Management Office na continue i-monitor yung weather conditions sa banta ng pagbaha at pagguho ng lupa. Ina-expect po natin na sa susunod na araw o bukas, mas kaunti na lamang mga paulan dito sa Bicol region. Wala po tayong nakataas na gale warning. Ang ng temperatura aabot ng 24 to 29 degrees Celsius. At ang araw ay sumikat ng 5:29 ng umaga at ito ay lulubog ng 6:14 ng gabi. At yan lang yung latest galing dito sa weather forecasting ng Pag-asa Southern Luzon. Ako si Dan Triumphante, marin na aga sa inyo, boss. Salamat Dan sa report. Hali dyan sa Pag-asa. Yan po mga tugang ang detalyes kan mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Sinurat po sa Newsbase kan DCGB. Sa pagi po ni News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran Asin, kasabay dyan si Nicole Ann Gloriani. Kasabay po ang report kan Megaforce Patrol, hali dyan sa luwas. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. May kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Oy, 20 minutos na lang. Oras natin, alas 7 na po in morning sa DZGB. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga dara, kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi magbabago. Tanganing maugmang atay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, may silimarin na antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kaiyan. May bisyo man wala, mahilig man uminom uday, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga pangenot na butika nationwide. Oy, madali lang tamay chat sa kuya, may text si Ma'am Prese kasubago kan opisina kan civil registrar digdi po sa Legazpi. Oh, sabi niya, so may mga concerns da po, may kinaaraman sa endong birth certificate, so sa endo tabing marriage and death certificate, open po ang OCNR hanggang 12 noon ngunyan. Oh, OCNR. Anong OCNR? Open ngaya ang OCCR. Yan, Office of the Civil Registrar. Yan na, OCNR. OCR. Diyan po sa City Hall. Bukas po sindangon yan. Half day. Ano opisina po kang Civil Registrar kan City Hall until 12 noon. Ngunya pong alda. Baka may mga gusto ka mong ihapot, may transaction ka mo sa endong mga record tabi, birth certificate nindo, yan ang mga, kung ano pa, death certificate, o kung ano pa yan ang mga prosesong kay puan ang sinabi ng opisina, bukas po sindangon yan, half day yan. At saka, sandali, good morning pala ang sasatuya na mga paradangog. Listener tapalan ini. Good morning sa mga taga BDO. Diyan sa SM. Yan. Good morning tabi sa mga namidbidan tadyang kasuhapon sa BDO sa SM. Yan. Kumusta lamang tabi kamo? Maray na agad tabi. Mga taga shout out sa mga taga BDO. Good morning tabi kay ay na ito, so listeners tana ay sa inalugod ito o so sa tuwid na listener dyan sa
tinaw pati sa kuya, sungaran kasuhapon. Asa na din naglaog sa ay pangyayari sa maoraro. Madali sa na po. Ito, ay date talaga Napa, no bata gigreet ko ngunya na agay. Bata nagpinicturan kami kasuhapon. Madali, baka yaon digdi. Aya, ito. Good morning, tabi kay Madam Mila Navera. Diyan po sa Ilawod, Kamalig, Albay. Yan, ha? Madam Mila Navera. Diyan po sa Ilawod, Kamalig. Good morning, tabi. At saka kay Madam Nora Amante sa Anislag, Daraga. Yan, mga mama ini, mga mother ini kang duwa man na namidbidan kong employee ka sa hapon diyan sa BDO SM. Yan, ha. Tabi, good morning sa mga taga BDO. Shout out tabi yan. Mga magagayon na mga taga BDO. Yan, diyan sa SM branch. Yan. Mila Navera, dyan po sa Ilawod, Kamalig. Ande ko nahapot, Ronald, so pangarang ka kang kaurong ko kaswapon. Talaga concentrate ako duman sa para dangog mo po ngaya si Mama. Yeah. Kino ako ngaran, so ina, ngarang kang ina. Anyway, good morning, tabi Buda kay Mrs. Nora Amante. Yan, listener taman ini. Diyan po sa Anislag at saka sa mga employees kaso hapon na nakampang niya to diyan sa BDO SM branch. Yan. Ha? Okay. Good morning, Tabi. Sandali lang. Good morning, Tabi. Pa-shout out sa mga taga Namantaw, Daraga, Albay. Yan. Prime water, Tabi. Grabeng uran pero warang aldaw na warang tubig sa Pag-asa. Ano man ang sobra-sobra naman prime water. Sabi niya, Mayor Vic, ano na tubig sa Daraga? Salamat, Henry. Yan, sabi po yan, 3959. Morning sa SSS, open nga na. Ay, closed po ang SSS ngunyan. Tanailing ko naman sa chat group. Kang SSS, closed po ang SSS. Ha? Apot ko lang tabi kung may flight ngunyan, Manila, Daraga. Ay di akong nahiling na advisory. Di akong daing na i-forward sa kuyang advisory ka iyan. Madali lang tahiling. Di akong nailing Tabi, dyan. Pasensya na ha. Di akong na-receive tabing advisory. Dyan. Alright. Good morning. Open po ba ang DBP today? Ma'am Jean Lieno, yes po, open po ang bangko. Open tabi ang bangko, Ma'am Lieno. Open tabi ang bank. Open ang bank. Tabi. Kasuhapon nga ni, naglakaw kita dyan sa mga inarapudan ko sa nagkapirang mga midbitang managers ki bangko. Tabi, bukas sinda, tabi. Kaya dahil suspension sa trabaho, tabi sa bangko. Yan. Okay? At saka, mahapot lang, pira tabi ang nagpabangko, mahapot tabi, pira man tabi. Noel, para ako naglakaw-lakaw na sa rawayon kakasuhapon, kung anong pig-apot muna naman para ako naki-hi hello sa mga bank employees lamang kay puhan na kaming mga announcers, kay po ang tabi na magtaga luwas-luwas lamang diyan sa barangay, makiuron sa mga tao. Makiuron sa mga tao kung ano lamang ang pwedeng pag-irestoryahan, di ba? Kaya yan ang purpose kong nata kasahapon, nag-ikot kita sa nagkapirang mga bangko digdi po sa Legazpi. Yeah. Bako na magdeposito sa rawayon ka na. Mga barkada ko ngayon, pwede kong latoson ta ka dyan, Noel na. Bala ka, ano masirip mo duman?
Good morning! Saro da tabing pabida na moya sanang ako on gabos na posisyon sa barangay. Salbata na grab. Gusto sa nang gabos ako ano? Kaya nga ni may magpadalagan kan supply nin tubig, empleyado pa sa munisipyo, kadaklan nga kapot na posisyon ang luwas konsumisyon. Aramon ta daw kung si Isay ini sa Bareta. Daw nindo. Kulalap Daw nindo. Ukuda daw nindo. Ukuda daw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Aramon ta daw kung si Isay ini. Joshua. Oha. Good morning. Morning. Good morning sa mga parabahay. Sisay daw ini. Na? Sarong pabida man. Namuya na sanang akoon. Gabos na posisyon sa barangay. Baka, ang muya. baka natural man sa iyan pagiging mahigos? Kung may resultang maray. Natural man kaya sa iyan pagiging mahigos. Kaya gusto niya ng arako ng gabos sa trabaho. Kung mga arog ka na tawo. Iyo mananggan. Dahil nga ka mong padumanan, pag gusto magtrabaho, nakantsawan. Pag hugakon, nakantsawan man. Ano nasa na ngaya? Ano nangyari kay ni? Siya na ang muya maging pamayo kan asosasyon kan mga residente. Iyo pa ang nagpapadalagan kan kuryente. Nagpapadalagan kan supply ng tubig. Oo. Ngunyan empleyado pa sa munisipyo. Oo. Sa kadakulan ngaya kan kapot na posisyon, ang luwas, konsumisyon. Pwede mananggad. Dahil sa kadakulan na gibo mo, ikaw na nga diyang kimasalto. Pero may mga tao man, ano po ka, Joshua, multitask? May something kaya. Multitasking? May something. Oh, nata. Alam mo na. Napaisip lang ako The more you have, the more you work. Garisala nga yan. Garisala nga yan, Tirano. The more you love, the more you serve. The more you love, the more you work. Tama ba suliris kang kanta? Gano'n kan? Ha? Hindi na. Siyempre, sa kay inspirasyon mo man kaya mga yaon sa palibot mo. The more you love, the more you work. Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa iyo ang lahat. Mahal kita tapat. Nasa'yo na ang lahat. Ganun maray-maray na ang panahon, no? Masidactic effect. Ibawan talaga masidactic. Ano ito? Masidactic effect. Masidactic effect, ade? Sabi kang, sabi ko ito, huwag kang gumalaw. Napapalibutan ka na ng mga girls. Oo. Masidactic effect. Salmatan. Masidactic effect pala nga purgan. Ade? Diba yun man doon si Joker? Masidactic effect. Bata ko niya luminawa sa Fujiwara effect. So duwang bagyo, nagsaro na. May masidactic effect pala. Ade? Kaya pala bigyan pareling ako ni Soto bagang may KBP kita. Oo. Pag may nakipipicture, sabi ko, pareling ako ni Jasmine. Bigyan analyze pala ni Jasmine kung ano dan niya sa ko. Kung karakol ka nagpipicture sa kuya. May weather forecaster. May dad nga may aki nga nagpa-picture sa imo, may naki-selfie. Ang ano niya, dahil niya masabutan kung nata. Ang simbag palan, masidactic effect. Correct. Okay, good. Duwa ang nagpabutong-butong. Gari ako na ang pagkukulalaplit ko niya na aga. Gari lugod ako na lugod na. Balik sa dumaan. Ano nangyari? Siguro sa kulalaplit. Pero nga alanganin naman. Na? Abo da kay ni Biping Butasan. At ibang mga responsibilidad. Na minsan, sa kadakulan, ang resulta kapalpakan. Human talaga. Pag the more you work, ano nga sabi yung kan? The more you love.
The more you work, the more you have. The more you have. Ano na nga yan, boss? Sabi nga ni Jerbailon, gari nga grabe ang gamit kan buta. Nagbibiribid niya pag yun talaga nasa doon dila ko nagsabit. Joshua. Kasi bago pa, gari nagamali siyang sudila ko naghalaba na, gari nag-expand na. Nagsabit sa palibot kan ngipon ko. Na paano daw ini? Kung may kinasanayan. Pati si Jering Bailo nakamali siya. Totoo, nagbuburo-biribid talaga. Ang dila ko na paano doon. Gari baga so. Gari so. Gari Barina. Nagkakaan magbiribid. Gari Barinang sa number 1. Kasi bago pa. Nagbabasa akong news kasi bago. Nagbibiribid talaga. Partisan taman na rin kimarayan nga ni. May kinasanayan na pag puro perititon. Iyo na nga. Burbiribid na kusonta ka na. Bako daw, sabi ni Noel Manalo, bako daw nagtatanom na para bako daw nga nagaplano na nagtatanom na kay mga tao para maging kapitan? Pwedeng mangyari. Pwedeng mangyari. Good morning, Hen. Yan, ay uni ang ibang term ni Madam Adelina Casada. Macedonian effect. Macedonian effect. Gani mas maray pag nagugun adi. Pwede. Kung masidaktik, gani sa pangdukot baga. Gani sa pangdukot doon sa karton. Diba? Tama. O niya, Macedonian effect. Correct. Yan, di ba? May weather forecaster, may nagbabadyang vice mayor. Latusan tagang salvatana ka. At sabi ko sa imo, duman sa KBP, ano yan, seminar, piga para masidan plan ako ni Jasmine. Para naman nagtindog ako sa may pinto, may kauron akong girl. Piga para ilingi. Ano daw yan? Nailing ko man itaw. Siguro. Pati pala, saro ka man pala, nasarawayon ka man. Sabi ko, may nagbabadyang sama ng panahon. Nailing mo mamala. Sabi ko, may namumong, para may naki-selfie sa kuya, namumong sama ng panahon, ano? Na pwedeng makasira ng tahanan. Low pressure. Macedonian effect. Yan, Macedonian effect. Good. Okay? Ano na nga yan, boss? Gamot naman sa nangaya, gusto mong pamayuhan. Maski ngaya, harabok naman sa imo kan mga residente. Marauton na sa effect to Kampujiwara effect. Mga matalion, alam mo na taon din si Noel Gari. May problema ini. Hello? Magkalat ka, BP, na may makaaram ka. Tayo na, dila mo maurungan. Yun na nga ni. Kaya pigtataga, idadala lang kumarin mga Macedonian effect. Taba kayo resulta ka. Aputon mo, BP, si Joshua. Na dapat magaw ang kapitan, aramang gamos. Kaya harog na yan kan. Baka. Ako, Disyembre ang kuyan, ang eleksyon. Tabay man si Presidente naghihiro ngunyan. O di mo magapig-intindi. Magapig-intindi. Ang pagdan niya ito nintindi, malaps ito sa pagiging batas. Wala na. Postponed ang eleksyon. Kansilado. Mag-extend rin siya bilang kumbagao para trabaho magao, BP. Lubang ka sa Jacobol Tree. Okay, good. Pwede. Okay. Bye-bye. Macedonian effect. So, masurat ako kilibro. Pag ako madali mag-retire, ang ngarang kang libro, The Macedonian Effect. Ade, magayon nun. Ang Bicol, ang Tagalog, ang talambuhay ni Henry M. At ang kanyang mga toot. Ang Jose Rizal ng Bicol. Toot. Mga araw sa naga.
Okay. Ano si Rizal ng Albay? Ay, di ka no si Rizal. Di ka kaya. Tigbadil bagan sa luneta. Di ka kaya. Okay. Kaya boss, ipaubaya mo naman niya sa iba na mas kapable. Kuda may sufficienting oras. Sabot ni man ngaya kung mo ya mong patunayan ay kamatibay. Iyo na ngaya, ika na ngaya nga orag. Kuda ngaya minsan, maka orag-orag kung palyado ang serbisyo. Okay. Joshua! Pasiguro ka nga na eh. Goodbye! Baretang kulalapnit. Good morning. Open po ba ang PSA sa Rawis, Buda Pau sa Astrodome? At sinabi na nga ning gabos na government offices tabi closed ngunyan. Apwera sa mga tao na in charge tabi ngayon sa disaster prepared, sinabi na yan, dila ko talaga disaster preparedness, yan. Mga health personnel, yaraon yan. Mga nasa rescue operations, yaraon po yan. Pero arog tabi kang PSA, Buda Ampaw, mga closed tabi yan, ha? Di tabi ngunyan, susugyan sa direktiba ni Secretary John Vic Rimolya. Baby, when I met you, there was peace unknown. Oni pa, bukas po ngayon ang GSIS Buda Pag-ibig. Sarado po ang duwang ini. Hapot pa, saro pa. Saro pa. Closed po ang Pag-ibig Buda, GSIS. Iya po, saro pa. Tani, may hapot pa kayo. Hello? Good morning, Mr. Rene. Good morning. Natarang hapot lang to. Ano ito? Sarado niya. Sarado po, sir. Closed po niya. Salamat po. Okay, bye-bye. All this love we feel needs no conversation. We're riding together, making love with each other. Islands in the stream, that is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. Salamat kanserong pagkantabay. Ini po si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa Morning Hirit, mabalik po kita 7:30 sa programang Hanapon. Bareta alas 7, susunod na. Kaya pa po si News Director Mar de la Cruz, asin po ang sexing Jasmine Baloloy. Para ini kaswapon Ronald, naglamaw. Kunin mo ng babae niyo. Thank you, goodbye. Maray na hapon. Maray na aga po. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa